Louis-Yantai, ik ben de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening. Het is voor mij een groot genoegen om hier aanwezig te zijn. Zoveel gezichten te zien, jonge gezichten en gezichten die ik ook wel herken binnen het publiek. Fijn om jullie hier te hebben en fijn dat er zo'n grote interesse is in het volgen van dit traject. Omdat, zoals jullie al weten, is de overheid in grote getallen hier naartoe gekomen met het doel stimulá boso ban kas bèk. Niet alleen maar ban kas bèk om met familieleden te zijn en ja, wat leuks te doen, maar ook mee te bouwen aan onze economie, aan onze maatschappij die jullie zo graag nodig hebben. Bo a bin ku un delegashon kargá, buskando pa trese nos hóben profeshonal bèk Kòrsou. Kon a bai? Bon, a bai masha masha great mes, manera bo mes a indiká, nos tin un delegashon hopi grandi, pasobra komo gobièrnu di Kòrsou nos tin un plan serio, nos lema ta ban kas bèk, p'esei nos a bini ku representashon di tur diferente ministerio aki, pa nos por haña e profeshonalnan hóbennan ku a kaba di studia òf esnan ku ta kabando pa bin bin duna un man na engrandesimentu di nan pais Kòrsou. Kiko gobièrnu di Kòrsou por ofresé hóbennan aki? Bon, na banda di e pakete di renumerashon ku nos tin, nos tin algun voorwaarden tambe presentá ku bo ta haña riba e website di gobièrnu.cw, ku ta hasié poko mas atraktivo pa bo bini bèk. Pero, banda di esei, banda di e faktornan ekstrínsiko ku tin, nos ta kere nos tin ku traha riba parti intrínsiko kaminda ku e hendenan mes tin ku sinti ku nan tin ku bin Kòrsou bèk bin duna na e pais ku a forma nan. Pa mi esei ta importante. Kòrda riba bo famianan, kòrda riba henter bo legado ku bo tin na Kòrsou, anto kòrda kon abo lo por kontribuí pa ta un mihó pais Kòrsou. Kua reakshon tabata tende? Lo bo kalifiká komo eksitoso? Hopi eksitoso, e reakshon ta masal, manera bo ta mira awe no netwerkborrel kargá ku hóben studiantenan di diferente achtergrond, achtergrondnan di estudionan ku bo no ta haña fásil na Kòrsou, ta kla pa bin dobla manga i kamisa i bin yuda nan pais. Kiko spesífikamente bo ministerio mes ta buskando? Bon, mi ministerio ta buska beleidsmedewerker, esnan ku ta traha maneho, mi ta buskando tambe hurista. Bon, hurista ta algu ku tur ministerio ta buskando, ke men pa tur esnan ku a hasi kua tipo di spesialidat di lei ku por tin, Kòrsou ta warda bo, entre otro. Nos a bin ku 300 piko vakatura, pues subi riba gobièrnu.cw i tambe riba e website di FRED, anto bo ta bai mira presis kiko tur e vakatura. Mester tin algu ku ta fit bo kapasidat i konosementu.